života. Kao prvo, što se dogodilo? Tukla si se s kokošima? Ruti, ova izvedba se mora zaustaviti, to je moje mjesto, ne možemo Žao ono mi je, zamijeniti. Ludmila, zakasnila si. Somos magnéticos, oh, oh, oh. Somos lo máximo y como sea, donde sea, voy a llegar. Da si malo odgovornija, ne bi bila tako neodgovorna kao što si bila do sada i bila bi odgovornija i u budućnosti. Da, uglavnom, stvar je u tome da se ovo više nikad ne smije ponoviti i gotovo. Federico, dođi sa mnom na razgovor. Ovamo. Cure, sretno. No importa nada, lo que quiero, oh, oh, es cantar y bailar. La diferencia está aquí dentro, mi circuito. Ona je stvarno jako lijepa, zar ne? Nevjerojatno je. Oh, oh, oh. Somos el éxito, oh, oh, oh. Somos magnéticos, oh, oh, oh. Somos lo máximo y como sea. Mineralna voda. Za ovo si ti kriva, Natalija. Zamolila sam te da me nazoveš.